Já, hér er Aldo Karl eftir leik á flúðum. Er þetta var nú svona... Já, þetta var nú alveg... Hefði geta stólið þessu í lokin. Fjórða? Já, bara koma þess að seint. Já. Og vörninn bara nýr lag hérna alveg fram á senstu 5 mínútur og þannig. Þannig að við gerum ekki lekk í því. Bara greiður þetta þá, þeir bara settum skotsýninguna 21 list. Og ekkert mikið með eitthvað galopnið, allavega ekki hjá þessum tveim hérna. Útlendingum sem voru hérna með sýningu. Mm. Hvað sérum við þínum enn? Hérna, hvað styrir verið að gerast það sem áttu að gerast? Það vantaði svona aðeins upp á stundum executionið. Ég veist, ég get ekki kvartað neitt þegar við sóknileikum vinna, sko, við erum með 107 stíð. En það vantaði kannski aðeins nokkur sinnum í frákvæmstunni fengur þeir fara of létt og yngu fekk hérna eitthvað póstu upp bara hérna óreittur, það var ekkit. Það vantar alveg kílóin okkur hérna okkur ungu strákur, sko, þannig að við verðum að breyða staða við því, við ætlum að gera það. Var það ekki kannski líka bara eitthvað sem að hrunumendi gerði vel, að taka Karlo í burtu með stóra manni, skili yngu eftir hjá búkonum? Jú, þeir gerðu margt rosa gott hérna og eins og ég segi, þeir eru svakalega upp, þeir eru rosalega upplegir hérna þessa heima, hitt alveg svakalega hérna. En þú lítur að vera sáttu við sko, einstaklingsframistöður, hérna kemur Daniel ungur með fullta stóðsendingum og Óli bara með frábæra leikur og veru. Já, ég meina við erum okkur vantar líka á stigasta mann deildarinnar hérna og svona límiði vörgunni hjá okkur, skilur þannig að það er erfitt en okkur vantar kana í gildið. Já. Þannig að hérna, og við vitum alveg að þessi ungu strákur geta alveg spilað hérna alveg, veist, með bestu og þannig að jú einstaklingsframtak er alltaf voða fínt en það er ekki það vantaði meiri liðs vörn og það er bara þú vinnur ekki leikið þannig þóttu sérst með 300 stiga við hitliði skora 307 skilur það var ekki nóg en svona gaman að sjá þetta svona fjölnis módel þetta eru sömu mennirnir sem eru hér sem við fylgjast með hérna oft komu hérna með yngra flokkum og staðið sér vel og svo bara Já, þeir eru allir framtíðina fyrir sér. Þeir eru 16 og 17 ára hérna megin parturina sem var að spila hérna inn á Kalli og Danni 17 ára og svo Elvar, Brynjar og Hilmi 16 ára. Óli? Og erum að fá aðstoð með frá Missa núna í dag hérna sem er einum atvinnumann og Óli er ekki nema líka bara einu reyndir á 18 ára. Þannig að leiðu við kannski þroskumst og þingjumst og svona þá hérna Eigum við séns í hérna kjötstykkin sem voru hérna í dag. Já, en hvað segirðu með framhaldið? Eru það stefna á 5. 4. Það er svona markmið? Þetta setur okkur þáttið móta stöðu sem tapaði þessum leik og setur kannski hérna örlögin ekki alveg okkar hendur. Við höldum bara áfram og það er alveg rosalega gaman að ná með meðalaldurinn þetta í 18 ára að komast inn í play-offs með því að það eru lið hérna sem eru að spandera helviti miklu í það. Mm-hmm. Það sem eru að berjast við okkur, það eru flestu liðin sem eru að berjast við okkur eru með fimm útlendinga, það var ótrúlega gaman að unga og efnilega strákar að komast inn í leiks. Ég segi bara takk fyrir góða leik, þetta var góð skemmtun fyrir okkur sem horfðum á. Já, takk fyrir það.